Horas ma di hita saluhutna. Horas. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate nang di hita saluhutna pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, boru, bere, ibebere, siualu turpuk na marhaojahan tu Silalahi Nabolak na adong di Provinsi Banten on. Nangkin nunga mangkatahatai hita taringot tu piga-piga hal-hal na sering diadapi hita di angka ulaon-ulaon na balga manang di ulaon-ulaon na metmet pe. Jadi sonari nunga lam tangkas jala lam dalam jala lam godang nuaeng taboto angka adat-adat ni habatahon na saleleng on mungkin jarang tabege manang jarang diulahon. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita tarlumobi di bidang adat na boi manuturi hita di bagasan paradaton on. Saonari materi na laho sipasahaton ni bidang adat do tarombo tu hita, i ma mangkaroani poso-poso na diadopsi. Aha do arti ni na diadopsi on? Sarupa do mangadopsi dohot mangain dohot angka istilah na asing? Tontu on ma na porlu sibegeonta sian bidang adat dohot tarombonta. Jadi dison nunga mangarade bidang adat dohot tarombonta, i ma amanta Insinyur R. Sihaloho, Ompu Deven. Asa rap ma hita mambege jala pinasahat ma partingkian on tu hamu bidang adat dohot tarombonami. Boti ma, mauliate. Ya, mauliate. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, siualu turpuk na marhaojahan tu Silalahi Nabolak. Horas. Hombar tu materi naung dipandar ni amanta penasehat nangkin, i ma mangkaroani dakdanak poso-poso na diadopsi. Mangkaroani. Iya. Poso-poso na diadopsi ate. Di hamu angka amanami, andorang so dipatorang hami taringot tu materi on, jumolo ma jolo dipatorang hami angka istilah-istilah na jotjot taadopi di tonga-tonga ni masyarakatta. Asa unang salah pengertian manang salah mameakkon, asa unang berdampak di kemudian ni ari. Jumolo ma jolo dipandar hami, i ma mangampu. Na paduahon mangain. Na patoluhon mangadopsi. Tarsarupa do sude istilah-istilah on, molo di bahasa Indonesiahon secara leksikal, secara gramatikal, artina angkat anak, mengangkat anak. I do. Cuma dibeda-bedahon, beha do prosesna mengangkat anak on. Ate, amang ate. Molo mangampu anak, on dibagi dua. Sada, molo baoa, baoa didok ma on patampe marga. Molo borua didok ma on paboruhon. Molo na mangampu anak manang mangampu boru, porlu botoonta dison, on hanya keperluan-keperluan sesaat. Contoh, naeng marhamulian si boru on manang naeng mangoli si baoa on. Jadi hanya dia keperluan sesaat, asa boi do mardalan adat ni ompunta sijolojolo tubu. I ma dalihan na tolu, dipatupa ma acara na mangampu. Porlu botoonta, molo na mangampu on sada, hubungan antara si anak dengan orang tua kandung itu tidak terputus, tidak diganggu, tidak terganggu, sebagaimana seperti biasa aja. Tidak ada pemutusan hubungan si anak dengan orang tua kandung. Ya, tetap tidak mengganggu. Hubungan tetap. Dah, tidak diganggu itu. Ya, anak, anak. Kedua, yang bersangkutan atau dakdanak atau baoa manang borua on na diampu on tidak berhak. Taingot da, berhak atas warisan. Nah. I ma bedana. Ate. I ma molo na mangampu, ampu artinya diauhon. Dung diauhon, ndang i do, dijalo gabe anggota ni keluarga i, molo baoa do, dipatampe ma margana, molo borua do, dipaboruhon, nian sarupa do i. Asa tarida do mambedahon baoa dohot boruboru. Asa tangkas taboto amang ate, unang salah pengertian hita di kapudian ni ari. Molo na mangain on, ya, somalna di hita Batak on na adong do hubungan darah. Contoh, sude angka ianakhonku borua, porlu baoa. Anak ni anggingku, anak ni abangku. Tarsongon i do ate. Jadi, pada umumna na adong do hubungan darah. I do na diain. Na on tidak memutus hubungan antara si anak dengan orang tua kandung. Kandung, yang itu tidak memutus, alana ada hubungan darah. Ada hubungan darah. Tapi dia berhak atas warisan. Dari orang tua na mangain i, natorasna na mangain i, berhak dia sebagaimana anak kandung dia sendiri. Ima bedana ate. Molo mangadopsi, on jelas hubungan antara si anak yang diadopsi dengan orang tua kandung itu putus total, putus. Terjadi pengalihan kepada orang tua yang mengadopsi. Dialihkan segala tanggung jawab. Tanggung jawab secara nafkah, secara pendidikan, dan lain-lain. Jadi pengalihan tanggung jawab. Tanggung jawab. Ya, putus hubungan antara si anak dengan orang tua kandung. Ya. Putus hubungan. Ima. Ate, amang ate. Jadi asa taboto pemakaian ni angka kata-kata hata on, unang salah mangartihon hita, unang salah maneraphon hita, asa unang persoalan di kemudian ni ari. Tontu nuaeng sungkun-sungkun do di hamu, boasa songon i, na hea do adong persoalan, adong, ate. Mungkin ra sesuai do perkembangan zaman, tu angka ari-ari naeng ro pasti dinamika na berkembang pasti do akan muncul. Alani do andorang so muncul, denggan ma tapangke angka hata-hata on. Mauliate ma di hamu angka amanami, mulak ma hita tu topik on. Ya. Diadopsi sian dakdanak. On pada umumna sada keluarga na so marianakhon dope, alai ringkot na songon kelangsungan ni keluarga i tu generasi na mangihut, diadopsi ma sada dakdanak. Tontu nuaeng proses mangadopsi dakdanak on nunga adong aturanna di negaranta on. Jelas do aturan ni on. Apalagi molo dibuat do on dakdanak on sian rumah sakit manang sian yayasan, jelas do on adong juridisna, adong do hukumna. Bahkan misalna kedua belah pihak pun itu tetap ada perjanjian-perjanjian yang diikat secara hukum. Bahkan ada yang sampai ke notaris, bahkan ke pengadilan, ada yang sampai seperti itu. Ndang i do? Artina tong asa jelas do bahwa sudah pengalihan hak itu ada daripada orang tua kandung kepada orang tua yang mengadopsi. Ya, bukan orang tua asuh, bukan, berbeda itu ya. Orang tua asuh dengan orang tua yang mengadopsi. Ndang i do? Jadi dia, on ma didokna, putus hubungan dohot sipangintubu, beralih tu sipainundun. Nah, i do kan? Molo di hita halak Batak kan adong do dua natoras, sipangintubu dohot sipainundun. I do. Na dia na gogo on, ya, molo di holong, mangida situasi ma, tarsongon i ma, amang ate. Nah, ndang pola patorangon songon dia proses mangadopsi on secara hukumna, nunga adong aturan ni on na marlaku di negaranta on, alana hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan adalah taat hukum. Molo adong pe na naeng patupahon songon on, mari kita ikuti aturan-aturan hukum yang berlaku di negara kita dan sesuai dengan peraturan ni pamarentanta. I do ate amang ate. Nah, songon i masuk ma hita, songon dia do mangkaroani on, naposoposo on, na diadopsi sian dakdanak. Mangkaroani. Asa tangkas taboto, aha do mangkaroani on? Molo mangkaroani, bahasa Indonesiana sarupa do on mensyukur, mensyukuri. I do artinya mangkaroani, acara syukuran. Ya, lebih tepatna acara syukuran. I do. I do sasintongna molo bahasa Indonesiana ate. Alai adong do sipata bahasa Batak on, molo diterjemahkon tu bahasa na asing, tu bahasa Indonesia, olo mago nilai-nilai estetikana i. Mangkaroani, tabo kan? Alai acara syukuran, gabe hira na songon na so tabo ate. I ma hebatna. Molo diterjemahon do secara gramatika, nilai estetikana i non olo mago. Ya, itu sah-sah saja, nggak jadi persoalan. Alai asa taboto do, oh, on do hape acara, artina i do acara syukuran. Ya. Parjolo, digokkon ma dalihan na tolu. Dalihan na tolu, paopat sihal-sihal hulahulana dohot tulangna, dongan tubuna, boruna, dohot dongan sahuta, ale-ale. I do goarna sihal-sihal ate. Nuaeng on pe adong paopat sihal-sihal inna, anggo na jolo ndang adong i. Artina sihal-sihal on adalah penopang asa hot Dalihan na tolu on, penetrasi. Penetrasi, i do goar ni sial-sial, fungsi ni sial-sial. Penetrasi asa haruhot. I ma dalihan i non. Dia hapeahan ni i ma hudon manang balga hot. Ate amang ate. Dung diundang sude on, digokkon ma tarlobi tu hulahulana, ala i do na niambangan disi. Nah, dung masuk disi non, masuk ma tu acara. Di tingki na maracara i, parjolo do dipasahat tudutudu ni sipanganon. Ate. Diparjalo. Ise na manjalo sipanganon, tudutudu sipanganon na jagar, ise na manjalo, berarti hulahulana. Ate, unang tangkas ate, hulahulana do na mangadopi. Dung dijalo hulahulana, balason ni hulahulana ma annon, dohot dengke simudurudur, dohot dengke sitiotio. I ma sada versi na parjolo, ndang i do, parjolo tapasahat sipanganon na jagar, dipasahat keluarga na mangadopsi on. Ndang i do. Dung sae marsipanganon, marsisungkunan ma. Dung marsisungkunan, disungkun hulahula i ma. Aha do arti ni parpunguan di tingki i? Tontu alusan ni hasuhuton ma. Bahwa naung sorang di nasida sada dakdanak. Dung dipatorang nasida, ndang i do, baru dialusi hulahulana on ma, bahwa naung sorang di nasida, bere ni nasida, sorang magodang. I ma dipaboa hu natorop i non. Ala na sorang do sada posoposo i, laos disi ma dipasahat tulangna ulos parompa. Manang boi do i non gabe ulos, i ma ulos tapol tua. Boi, ndang i do, dipasahat ompungna, boi. Ulos parompa, boi ma. Laos dimangmangkon ma disi non, bahwa naung sorang bere ni nasida di parboruonna na manjabu i non. Jadi, sude ma angka horong ni hulahula on, pasahaton, sipasahatonna, tarsongon balga ni roha ni nasida, i ma ulos parompa. Boi do dohot hu natuatuana, asa anggiat hipas-hipas di na laho parmudumuduhon dakdanak on tu ari na naeng ro. Dung sae dipatupa, dipasahat angka saluhutna tanda balga ni roha ni angka hulahula on dohot tulang on, dipasahat nasida ma muse hata pasugabe, hata na uli, hata pasugabe. Baru diampu ma. Andorang so diampu, pasahaton ni keluarga ni na mangadopsi on ma, i ma tarsongon pisopiso tu pihak ni hulahula na tangkas, pasituak na tonggi tu angka saluhutna dohot odoranna, suang songon i tu sude dongan tubu, dongan sahuta, dohot aleale. I ma tandana naung seolah-olah na mensahkan manang memeteraihon, menyaksihon. Laos nasida ma annon gabe sipanindangi tu angka na asing bahwa naung sorang di keluarga i sada posoposo. Songon i ma prosesna, ndang pola ganjang patorangonnami. Laos marhitehite i ma tangkas ma marpanggoari i ma Amanta i non marpanggoaran inanta i non. I ma prosesna, ndang pola ganjang. Ate amang ate. Tarsongon i do, singkat, padat. I do. Jadi i do. Songon i do prosesna, ndang pola ganjang-ganjang. Ai asal disi saluhutna tahapan-tahapanna i nunga. Na olo i do sipata alana hurang somal taulahon angka ulaon na songon i on gabe marganjang-ganjang. Ndang pola. Ndang i do, nga lengkap ma isi non dalihan na tolu. I do sah mangadopsi. Jadi secara adat dakdanak on sudah dia menjadi pewaris daripada orang tuanya. Tu generasi na mangihut, tu angka ari-ari naeng ro. Bere tulangna i pe nunga sorang berena di keluarga i. Tulang ni natua-tua natorasna on pe nunga sorang pahompuna di natua-tua i. Mardalan ma adat songon na somal ate. Tarsongon i ma amang na boi dipatorang hami, atik tung adong na hurang tangkas manang na lipe di panorangian nami, boi ma hita marpanungkun, partingkian on dipasahat hami ma tu hamu amanami, boti ma. Adong? Ia, ama uda, ama ni Pania sian Bonang, Bojong Nangka. Nangkin ulaon na pasahathon parompa nang na tapol tua. Na tapol tua. Songon dia do carana boto pasahathon? Di abing natorasna i do? Iya, iya. Teknisna. Iya. Adong do na diuloshon, na diadopsihon. Iya. Nang na songon dia do teknis i pasahat? Iya, boleh ate. Dia ma uda nami, holan i do. Holan i do, iya. Jolo teknisna i on, kan nangkiningan on kan poso-poso. Asing do molo nunga magodang kan judulta nangkiningan i mangkaroani poso-poso na diadopsi kan i do. Berarti poso-poso sian jolo do tong diuloshon, ulos i di abongan ni natua-tuana i. Laos boi do diuloshon muse, ulos muse tu natorasna. Ndang i do. Molo misalna muse on pahompu panggoaran do, tamba i ma muse ulos panggomgom tu ompungna. Boi do laos isi dipatupa tu angka acara na asing patampe ma goar, ndang i do, tu ompung suhutna. Bisa saja, sama aja prosesna, alai disi do proses tahapanna i on jolo disahkon jolo dakdanak on naung sorang di keluarga i, i do jolo na parjolo, amang uda, tahapanna. Jadi cara manguloshon sian jolo do iuloshon. Ate, adong dope? Adong dope, iya. Iya. Ya, amang uda. Parjolo mauliate ma di sian Balaraja, ya. Di amang guru nami, i ma bidang adat dohot tarombo, na manlehon kesempatan di hami. Nangkin hatorangan ni amang bidang adat dohot panuturion nangkin i ma taringot mangain dohot mangkaroani? Mangadopsi. Nangkin sude memang segi posisi adatna pe nangkin nga jelas, cuman sada do sungkun-sungkunku. Pada saat paboaon barita on tu hula-hulana alana posisi mangadopsi do nuaeng. Paboaon laho mandang haroani, bahwasanna paboaonna tu hula-hula naung sorang. Iya. I do boa-boana manang adong diadopsi hami manang inna do. Nunga sorang di hami sada dakdanak, raja nami, alani do. Oh. Naeng mangkaroani ma nian on, ai antusi non. Oh, berarti, alani do sungkun-sungkun. Iya, anggo ai antusi non. Artina songon on, madabu jarum puna potpot, ndang ida mata, nunga ida roha. Ndang i do. Paduahon molo terlalu frontal hudokkon andon, ansimon so bolaon, hotang-hotang so dohonon, naeng do botoon, alai tongka dohonon, ndang i do, kan Alai terlalu saklak, dang i do. Alai nian tujuanna songon i do, binoto do goar ni besan. Molo nunga didokkon songon i non, nunga leleng tarpaima. Dang i do, hape adong boa-boa songon i. Hape dang diboto barita na sadihari do mangkaroani, manang na mardenggan daging inanta i. Berarti dang pola be sungkun-sungkun rohana disi non. Ate, mauliate ma, Amang Uda, adong dope, biasana nian Amang Uda, Ompu Saraon, sian Tano Tinggi, dang hea ketinggalan on. O, Laudeski, aduh, mati. Baen ma, baen ma. Tetapi di hamu, Amang, bidang adat. Na parjolo nangkin mangampu kan? Olo. Mangampu boru, mangampu baoa. Iya. Di na mangampu on, sipardohot do dison hulahula dohot tulang. Oh iya. Siparbinoto do dison. Oh iya. I ma sungkun-sungkunku. Nian pahatoppu dope sungkun-sungkun ni Amang Uda on ate. Adong do nose si na mangihut, alai na tapi songon i. Ya, ingkon do mantong isi antong. Ya, sarupa do dohot na mangadopsi on. Singkon isi do dalihan na tolu sude ate. Ai molo hita halak Batak kan dalihan na tolu on do, ison do kelengkapan ni sude na goarna adat, adat Batak. Kan i do nuaeng. Suatu acara adat, molo dang disi di unsur ketiga unsur ini, itu tidak akan sah. Dang i do, kecuali molo na martonggo raja. I pe nuaeng on pe songon nuaeng on martonggo raja manang maria raja dang adong hulahula. Molo hita do, ro do hulahula. Di na maria raja dohot na martonggo raja. Aslina. Ro do panuturi isi. Na terjadi do pergeseran, pergeseran, pergeseran. Mungkinlah ma taringot di partingkian ate. Adong dope Amang Uda? Ya, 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 ya. Amang Uda Okta. Ompu Graziano. Mauliate di hita saluhutna. Ya. Huangkat kasus. Ya. Istilah adopsi. Ya. Adong ma keluarga on fakta dan nyata. Ya. Nunga leleng markeluarga. Iya. Jala marumur natuatua on dohot suami istri. Iya. Diadopsi ma sada anak boru gelleng. Dipasikkolahon sampe sarjana. Iya. Seketika dijou Tuhan ma bapa on. Iya, natorasna. Iya, natorasna ni on ma. Natorasna. Jadi, na terjadi, mulak ma na diadopsi on tu natuatuana. Iya. Pada saat i mardalan do adat dohot dalan na tolu na tapelajari sonari. Iya. Jadi inang on pe na so mangetuhon, ndang boha be dohononna nunga dielek. Alana prinsip do boru ni on na diadopsi on, ndang omakku ho. Oh. Ndang bapakku na mate i. Iya. Mangolu do bapakku dohot omakku, adong do anggingku dohot abangku. Akhirna na terjadi kasus i, ndang marinangkon manang marboru keluarga na mangadopsi on. Ba ceritana, endingna gabe kasus ma. Atas songon i ma on. Jadi molo masuk ma tu hita siualu turpuk, Silahi Sabungan, siualu turpuk na marjahat, Silahi na bolak, songon hita na so huharaphon holongta. Terjadi ma songon i, aha ma solusina? Iya, iya. Mauliate. Jadi mauliate, jala ndang holan sahali terjadi kasus na songon on, ndang i do. Molo huida do dison terjadi na songon i, berarti na dapot masukan do ianakhonna on sian pihak-pihak ketiga. Biasana angka masukan-masukan on do na mandokkon na so natuatuana jala ditanda natuatuana. Padahal molo mangadopsi nangkiningan i jelas bahwa hubungan antara orang tua yang melahirkan, orang tua kandung dengan yang diadopsi terputus. Terputus on godang artina. Tidak boleh tahu, tidak boleh mengenal. Nah, gitu kan. Artinya terputus. Kalau bisa dia dari, entah dari manalah sumbernya itu. Manang na si luar, seberang pulau, sian dia on, dan gitu. Jadi kemungkinan besar kasus on, Amang Uda, na adong do masukan on tu ni on pihak ketiga on. Oke, molo masuk on tu hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, ibaratna ndang boi terhindarhon, secara adat, secara sah, berarti natuatuana on nunga gabe marpanggoari, nunga adong anakna. Ndang i do, on do jolo parjolo, nunga adong anakna, misalna ama ni A, ama ni A, nai A, misalna nunga adong. Ndang i do, walaupun dia itu misalna mulak tu natuatuana, tetap dia panggoarina inon. Molo na mulak on kan lapatanna masalah hal lain do on nuaeng, alai secara adat bahwa nunga sorang di keluarga inon sada dakdanak, nunga marpanggoaran. Nah, marpanggoaran ate. Nah, molo kasusna songon i Amang Uda, ya, saya pikir juga di sini peranan ni boasa sampai mulak. Padahal dia adalah pewaris daripada warisan daripada orang tuanya. Ai natuatuana i na so adong do manang na dia siberengonna nuaeng. Nah, jadi perlu pertanyaan-pertanyaan sampai manang na perlakuan ni natorasna na mangain on, na mangadopsi on, mungkin dia kasar atau bagaimana, dia tidak menunjukkan kasih sayang yang baik, bisa saja banyak faktor-faktor X, ndang i do. Alai molo artina secara status nunga marpanggoaran natuatuana on, Amang Uda, alana diangkat do on gabe anak, jadi anakna kan i do, berarti nunga sorang di nasida sada dakdanak. I do. Jadi molo masalahna berikutna baen na rohangku, ndang boi hucampuri aha latar belakangna. Bagaimanapun dia tetap dia menjadi anak. Ndang i do. Dan menjadi pertanyaan nuaeng on. Dari awal kita katakan adopsi itu memutus, terputus hubungan antara orang tua kandung dengan si anak. Lah, ini kok tahu dia orang tuanya? Artinya memutus on luas dalam pengertian luas. Satu, tidak ada komunikasi, tidak mengenal. Ndang i do. Jangan sampai tahu. Ini risikonya, berarti dia tahu. Mauliate ma. Tarsongon i ma ra ate, Amang Uda, Ompu Graziano. Ya. Adong nangkin? Ya. Amang Uda sian Modern Land. Jadi, mauliate ma, jadi tarsongon i. Dulu tu ngarap ke suku-suku. Ompu Delisa. Oh. Kira aha do sanksi ni on? Kan na didokkon ni abang nangkiningan i molo mulak imana. Olo. Alai molo adopsi kan sebetulna nga urusan negara do, iya, nga iya, resmi secara hukum. Iya, hukum. Molo mulak do imana muse tu natuatuana, aha do na terjadi? Baiklah, oke, secara adat tetap marpanggoaran. Iya, alai secara hukum, boha do hukum ni on? Iya, secara hukum, Amang, ina ma, Amang Uda, ina ma, iya. Molo secara hukum sasintongna ise natuatuana on? Salah orang tua yang menerima. Orang tua kandung yang menerima. Orang tua kandungnya itu salah berterima, nah gitu. Dia juga sudah mengatakan bahwa dia itu bukan anaknya lagi, gitu loh. Kenapa diterima? Berarti salah dia, bisa dihukum dia. Bisa dikatakan dia menculik itu. Ada mungkin pasal-pasal, nah, kebetulan dalam bidang hukum iba, ndang i do. Ndang i do, salah itu. Kenapa diterima? Sama aja ketemu anak, dipertanyakan, "Anak siapa kau? Ke mana orang tuamu?" "Saya antarkan," seharusnya gitu. Iya dong. Masa anak orang ditahan-tahan dia di rumahnya, dilapor polisi, dipenjarakan itu yang menahan-nahan itu. Ate, Amang Uda. Itu sanksinya. Iya, pidana bisa. Gitu. Ai, walaupun itu anaknya, dulu kan anaknya itu. Gitu kan, alai kan sudah secara hukum udah tidak ada lagi hubungannya. Dan ada pernyataannya apabila dibuka I do kan? Nah, molo bara lari mambuat hepeng, kan dipenjarakan, ikut melindungi kan, i do nuaeng. Ah, i do kan. Ya, saya kira udah ada hukum negara lah yang mengatur itu, inna rohangku, amang uda. Pastilah sanksinya itu jelas. Di angka ahli hukum pasti, dan itu pasti do. Sanksi, ada sanksi, ada sanksi. Kenapa diterima? Padahal itu udah diserahkan dia dari awal itu sebagai, udah tidak dianggap lagi anaknya. Artinya itu sudah keluar dari anggota keluarga karena sudah ada. Artinya adopsi kan udah menyerahkan. Salah satu pengertian adopsi itu adalah adoption, menyerahkan, mengalihkan tanggung jawab. Dan gitu. Nah, sudah berhasil kalau diterima salah secara hukum. Ate. Inna rohangku i ma ate, ate, angka amang uda. Oh. Adong pade imana faktor X. Artina, mungkin di na marhahamaranggi na mangadopsi on merasa bahwa ala mungkin na mangadopsi on kan na marhahamaranggi. Artinya, begitu meninggal orang tua ni na mangadopsi on, orang tua si niadopsi on, merasa sude angka dongan tubuna on, ya, kok dia yang menikmati sementara kami yang lebih berhak. Ah, on do songon i alana, rasa cemburu itu kan biasa adong sian keluarga, atung pe na jolo rap menerima do, rap mangalean saran supaya dibikin seperti ini. Nah, mungkin adong do tong songon i di ibarat. Ya. Jadi, on ma pasoro-sorohon gabe ndang merasa nyaman be niadopsi on, akhirna mulak tu natuatuana. Mungkin adong faktor X na songon i. Ya, boi, boi, bisa jadi. Alai molo secara waris, alana adong do anakna. Jala adong do perjanjian kan, surat itu kan ada, surat dia diadopsi dari pengadilan malah kan. Akte. Ya, kuat dia, nggak ada kekuatan ni. Ai sai adong do angka na aha, na jugil, jigil, jugul, dang i do, iya, dang i do, dang i do. Nah, jadi molo patorangan on di hita annon, adong do di pomparan ni ompunta na songon i, alai ndang pola sidohonon i. Ate, annon gabe adong senjata ni amang uda, Ompu Sara. Oke dah. Jadi, na rohangku. Amang tua, jadi taringot tu na mangampu on kan. Ndang, ndang materi. Oh, ndang dope. Mangadopsi do. Iya, iya. Ai on amang uda manigresia on. Sasahali do mangkatai on nian. Alai sipingkiran. Angka sipingkiran hatana. Ah, inna rohangku tarsongon i ma ate. Mauliate ma. Marhite-hite panorangion borngin on, boi ma annon tabereng annon di angka parsiajaran manang kontenta i non, molo adong ulaon sisongon on, boi tatuturi. Ndang pola ganjang. Ah, asal ma disi sude angka unsur dalihan na tolu, paopat sihal-sihal. Dah, udah legalitas itu. Dang i do? Iya. Songon i ma ra amang ate. Marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhojak tu Silalahi Nabolak. Horas ma di hita. Horas.